Siapa Asia itu? Istri Firaun yang beriman kepada Allah. Yang pelihara Nabi Musa. Nabi Musa, "Nyoe kau takue lé Firaun, karena lumpoe Firaun akan digulé kerajaan jih lé aneuk keuturonan Bani Israel." Deungoe nyan diperintahkan ubena bides, bidan-bidan desa mandum yang diangkat dari kaum Qibti, kon daripada Bani Israel, ijok tikin sapoh-sapoh, meunyo lahé aneuk manyak, aneuk Bani Israel, koh takue. Sehingga Firaun pernah membunuh bayi Bani Israel, 12.000 bayi. 12.000 droe aneuk Bani Israel nyang jikoh takue lé Firaun. Han meuteumé teukoh takue Nabi Musa alaihissalam. Pakon? Karena Nabi Musa neupeulihara lé Allah. Malam lahé Nabi Musa, digeurebek u rumoh mak Nabi Musa, geucok Nabi Musa lé mak geuh, geumé u dapu, geupeulôp lam sangku, lam sangku ie. Ya, geurebek, geurebek keunoe, geurebek keudeh. Dikak Nabi Musa hana geuteupeue Nabi Musa lam sangku. Begitu geujak u dapu, geupeudeh kompor, ya plang, geupeudeh kompor. Hu jambui Nabi Musa lam sangku. Digeurebek, jiwe keunoe, ilong mari nyoe, ilong mari jih, hana meurumpok Nabi Musa. Ijak u dapu. Ya, kheun keumandan, jikalon kadang lam sangku nyan na tukah. Nyang pokok 15. Pokok dua Nabi. Pokok dua. Pokok dua Nabi. Pokok dua. Hana nyang baju. Tanyoe hana masalah, yue tenda. Yue tuha, tenda. Masuk dulu. Ka. Kurang deungon buah ayam. Ah, ka lam sangku. Ka Nabi Musa geupeudeh apui. Peue apui? Itamonglah teuntra Firaun bak dapu. Iseutôt rata teumpat. Kheun keumandan, cilok sangku nyan kadang na dalam sangku nyan. Teupeu sidroe teuk, nyan meunyoe na lam sangku hana payah tageurebek lé tanyoe. Ka bunoe ka abéh umu, ka bunoe ka takue apui. Oh ya, ya, ya. Udah, treun laju. Watée abéh treun, barô geujak mak Nabi Musa u dapu, geujak kalon. Beugitu geukalon sangku, ka hana lé aneuk lôn, soe peudeh apui. Soe peudeh apui. Geuseuôt ka, "Mak, lakée meu'ah, hana teupeue, pat adék." Nyang lam sangku nyan, peue pat adék. Ka paloe, "Mak, lakée meu'ah, hana teupeue jih dalam." Begitu dibuka sangku. Sangku bahasa Melayu peue? Begitu dibuka sangku, beliau melihat Nabi Musa sedang tersenyum-senyum di dalam. Ini diselamatkan oleh Allah. Geucok bagah-bagah lé mak Nabi Musa geutingkue, stres nyan bahasa geutanyoe mak Nabi Musa. Ho lôn mé aneuk lôn. Ho lôn mé aneuk lôn nyoe. Nyan keuh watée nyan geuilham. Peugah lam ayat, "Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi." Kami wahyukan kepada mak Musa, "An ardi'ihi." Bék bingong, cok aneuk, cok Musa, bimom ilée. Ka grah ka bunoe ka, ateueh sangku bunoe kon. "Fa in khifti alaihi," meunyoe ya keu Musa nyan takot iteumé lé Firaun, "fa alqihi fil yammi." Ié lam krôk. "Wala takhafi wala tahzani," bék ya keuh, bék gundah. "Inni radduhu, inna radduhu ilaiki." Kami akan mengembalikan Musa itu kepadamu, wa ja'iluhu minal mursalin. Akan dijadikan dia bahagian daripada rasul. Nyan geupeugah, meutingat lam até, lam ulée mak Nabi bah geupeugah tông saboh, peulheueh lam krueng nyan. Nyang keuteungoh geuhôi tukang, geupeugét tông laju peulheueh lam 15 minét, beugét bék tamong ié u dalam. Malam lheueh mugreb geupeuéh ngon gét lam tong, geumé bak binéh Krueng Nil, geupeulheueh lah lam Krueng Nil Nabi Musa alaihissalam. Ya, jipot lé geulumbang Krueng Nil, jipot, jipot, jipot. Rupanya Fir'aun na ipeugét irigasi dari Krueng Nil u istana. Karena lam rumoh Fir'aun na sidroe aneuk inong peunyakét supak. Hana puléh-puléh. Meuubat rata dukon hana puléh, dipeugah lé sidroe dukon, nyoe barô puléh aneuk droeneuh Fir'aun, kon aneuk ngon Asia, karena ngon Asia hana aneuk, aneuk angkat. Nah, ngon Asia hana aneuk. Pakon hana aneuk, hana meurumpok Fir'aun ngon Asia. Mai mungken teungku lakoe peurumoh hana éh teupah. Ai buet Allah mungken. Padahai saboh kasô geuh, tapi hana meurumpok, meucukéh hana meurumpok. Ilée pulai cukéh hana meurumpok. Ini cukéh Allah Taala sejarah lam tafsir geupeugah, watée jineuk balek Fir'aun ateueh Asia geugantoe lé Allah. Geupeupadeuek Asia nyan bak mata, geupeuéh jén saboh, geupeuhi deungon hi Asia. Ka geujih ngon jén laju inan lam lawai. Nyan bak saboh riwayat. Bak saboh riwayat teuh kon, keutika jih jibalek ineuk peukeue ateueh Asia, geupeuteungeut lé Allah. Lôn teungeut. Ban ka teungeut peuneuna lom cerita. Tuwoe mandum. Teungoh beungoh, keudeh po sidroe jaga uma Asia. Hana lé ka geubeudôh lé dapur. Malam teungoh lom, teungeut lom. Malam lusa, teungeut lom. Pokoknya Fir'aun itu teungeut ngon jaga. Hana iteumé sentuh. Nyoe pakon meuni. Hana iteumé sentuh Asia oleh Fir'aun. Nyoe keuh Asia nyoe nyang peulara aneuk inong supak. Karena ipeugah lé dukon, barô puléh aneuk inong dari peunyakét supak, payah manoe ngon ié Krueng Nil siuroe lhée goe. Hai, lhée Krueng Nil sabe-sabe. Maka watée nyan, Fir'aun jikueh lah irigasi dari Krueng Nil, jibuka lom keunoe u bawah istana. Ya, bawah istana ikueh irigasi, ié Krueng Nil nyan jilé tamong lam lueng nyan, iteubiet keudeh bak ulée laén lom keudeh lam Krueng Nil cit. Ya. Malée nyan ganti rugi watée icok tanoh rakyat nyan ampôn. Fir'aun kan geundong buet. Nyan ganti rugi icok ju tanoh rakyat. Nyan keuh watée uroe Nabi Musa ya ipot lé geulumbang Krueng Nil, itamong lah lam irigasi nyoe. Tamong lah lam irigasi Fir'aun. Maka hanyutlah tong Nabi Musa dalam istana Fir'aun. Bahkan itamong lam kama aneuk inong bunoe. Begitu troh itamong tong lam kama nyan, cok lé aneuk inong nyan jibuka, bai kalon ka aneuk manyak cukôp tari sidroe dalam. Hôi Asia. Ha, nyoe bak geutanyoe, "Mak, mak, nyoe na tong gaji that dalam asoe." Putra asoe nyan, aneuk manyak saboh. Ha, "Oma, bèk kapeuleueh lé tong nyan." Ha, geucok ju lé, ha, peue, lé Asia, geutimang-timang laju. Geu-eu teuk jaroe aneuk inong nyang cok an Nabi Musa bunoe puléh rupa. Nyan ban teusentuh tuboh Nabi Musa, keu lé Asia, "Ye ka puléh ka ujong jaroe kah, nyan keuh nyan maklumat sinyak nyoe tanyoe." Oh, meunyo meunan toh kupeugeusuek jaroe jih ateueh tuboh kah. Geucok jaroe Nabi Musa meugeupeusuek ateueh jaroe, ateueh badan aneuk inong nyan. Nah, katanya Nabi Musa mantong bayi, jadi meunyo jaroe bayi jeuet tapeugeusuek-geusuek bak tuboh aneuk inong. Meunyo bayi masa Belanda nyan bèk lé. Bayi masa TI. Nyan bèk lé geusuek-geusuek ni kok. Nyoe bayi, bayi mantong ubeut. Nyan watèe nyan, puléh lah. Watèe puléh nyan, geumè lah Nabi Musa bak Fir'aun. Tanyong lah lé Fir'aun, "Nyan pane nyang ka neuteumè droeneuh Asia?" "Tanyoe hai cubang, tamong tong lam nyan, ban lôn buka ka aneuk manyak." Toh, kalon lé Fir'aun tari that cukôp teuseuhèe-seuhèe, oh ma. Nyan memang tari, tapi teujalak nyan aneuk Bani Israel. Meunyoe kupike keu lumpoe droe, mungken nyang keujih singoh nyang gulé istana droe, nyang gulé droe singoh dari kerajaan jih. Boh pané aneuk maya. Ada aneuk maya pih koh teungku. Ha, bèk, tanyoe keuh hana aneuk dua deuh. Ha, Abu Bakar keuh. Inyan meunyoe macam-macam ureueng ingat deungon pot kueh. Jih manök balik kamoe lé droe. Ha, keuh. Ka lheueh ka. Man rayeuk Nabi keu lagèe rayeuk aneuk geutanyoe, siuroe rayeuk aneuk geutanyoe, siuroe rayeuk aneuk Nabi lhèe uroe, lagèe lhèe uroe rayeuk aneuk geutanyoe. Sibuleuen rayeuk Nabi lagèe lhèe buleuen rayeuk aneuk geutanyoe. Sithon rayeuk Nabi lagèe lhèe thon rayeuk aneuk geutanyoe. Meunan geupeugah lé Allah Taala. Jadi watèe Nabi Musa ka mulai jeuet geutimang-timang, ka geupike-pike, icok lé Firaun meuipeugro-peugro. Peugro-peugro, peugro-peugro, sira iduek ateueh kursi, singgasana, peugro-peugro, peugro-peugro. Ya, Nabi Musa geungieng, geunyoe kah rupanya nyan cukup paléng dulu ya. Sah nyang peugah-peugah droe keu Tuhan. Deungon peugro-peugro nyan geumat bak janggot Firaun, gam geutindak. Nyan ban geutindak, mupula ulèe kursi cot aki u langèt. Nyan lheueh reubah nyan kheun Firaun, "Asiah, jak keunoe ilèe. Nyoe kon ka teubukti kupeugah, mantong manyak ikai gulé droe. Nyoe hana lé tawar-menawar, koh takue aneuk nyoe. Eh, hai janggot-janggot ku, mirah keu lheueh janggot." Teunang, teunang bangun, bèk emosi ngon aneuk maya. Bèk emosi ngon aneuk maya. Kok sama anak kecil bisa jadi lawan? Teunang, teunang ilèe. Jih ilèe, tarék nafah ilèe. Teunang ilèe bacut. Kan nyoe hai hantom beureukat di droe ku lagèe nyoe, nyoe pula ulèe ku, nyoe cuba aneuk manyak nyoe gaya pula ulèe lôn. Koh takue jih, musti koh takue. Hai. Hai bangun, deungoe lôn peugah. Nyoe kon aneuk maya hana jipeupuih droe. Meunyoe memang jih meuakai, jinoe tates mantong. Peue tes? Cok méuh pasoe lam saboh pingan, cok apui pasoe lam saboh pingan ngon apui peuduek ikeue. Meunyoe jih ijak bak méuh, icok méuh, nyan berarti jih na akai. Nyan ka, nyan ka dikoh takue ka keuneuk. Tapi meunyoe jih icok apui, nyan hana akai. Oke, meunyoe lagèe nyan boh jih, jipeugah tes. Cok pingan, boh méuh saboh, boh méuh. Peuduek dikeue. Peulheueh di Nabi Musa. Geupeulheueh di Asiah Nabi Musa. Geu-eu, geu-eu, geu-eu Nabi Musa. Watèe geu-eu meuasam, ipo asam watèe. Watèe ipo asam watèe, geupaleng ju keudeh bak méuh. Geuwét ju keudeh. Lam até Asiah ka habéh maya nyoe. Tapi karena Allah geupeulihara Nabi Musa, geutreun malaikat. Geumat tuboh malaikat lé, mat tuboh Musa lé malaikat. Bèk keunan, bèk keunan. Habéh umu geuh. Apui keudeh, dia ada apui keudeh. Jadi geusebeng, sebeng, sebeng lé malaikat sampai Nabi Musa troh lam bak pingan apui. Nyang paleng ganji geucok apui ngon jaroe, geumè geukab. Watèe geukab, tutong lah lidah Nabi Musa. Nyan, barô geupeulheueh, watèe tutong geuklik teuh, geukheun teuh lé Asiah. Kon ka lôn peugah jih hana muphom. Meunyoe muphom hai jok apui. Nyoe, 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 nyoe meunan ka keuh. Ka keuh tapeugah. Karena jih mantong maya. Tapi ureueng rayeuk nyang keuhilang nyan. Ureueng rayeuk nyang pasti nyan. Nyoe jinoe ka peugah. Hana teuingat di Firaun. Watèe geumat ngon apui hana geuklik. Tapi kaitannya pakon watèe geumat hana geuklik. Kok watèe troh bak babah baru tutong. Maka Nabi Musa tilu. Tilu Nabi Musa. Nah, maka doa Nabi Musa, watèe geupeurintah lé Allah Taala untuk jak dakwah keu Firaun, doa Nabi Musa, "Rabbisyrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani." Neupeuleueh, ya Allah, Peue meunyoe basa geutanyoe, kilo nyang na bak lidah lôn. Yafqahu qauli, mangat jimuphom lé awaknyoe watée lôn peugah haba. Karena Nabi Musa tilo. Pakon tilo? Karena watée geukab ngon apui putong lidah Nabi Musa. Timbul pertanyaan, pakon watée geumat ngon hana tutong? Pakon watée geukab tutong? Geujaweueb hinan bak seujarah nyan. Peue geujaweueb? Hana tutong jaroe, jaroe Nabi Musa nyang beuet janggot keudroe, nyang sintak janggot keudroe. Pakon tutong lidah? Peureunah sigohlom nyan geukheun bapak tiga keu Fir'aun. Ya, hai manyak-manyak, paham, paham. Roh geukheun tiga. Tiga meukheun bapak keu Fir'aun geutot, ya. Jaroe hana tutong karena jaroe meutran janggot Fir'aun. Ya, maka jih tanyoe bapak-bapak nyang lagée akai Fir'aun hana jeuet hôi bapak. Tutong lidah. Nyan keuh. Jadi Asiah nyoe akhirnya dia beriman keu Nabi Musa. Nah, kocok bak Fir'aun. Asiah ka meuiman keu Nabi Musa, jisiksa oleh Fir'aun. Kheun Fir'aun, "Hai Asiah, meunyoe droeneuh neutem kheun lôn Tuhan, istana kiban nyang lagak nyang galak droeneuh, kiban nyang peureulée droeneuh peurabot di dalam lôn peugét, makanan peue nyang hawa, din dayang kiban nyang meuheuet lôn bi. Asai neutem kheun lôn Tuhan." Geujaweueb lé Asiah, "Hai ôn," nyan dalé geumbang, "Hai ôn, nyan istana kah peugah nyan, kah peugét nyan seulama udeb sagai. Óh maté nyan tanyoe icok gob. Tapi istana nyang geusiapkan lé Allah kareuna lôn meuiman keu Allah, nyan hana soe cok lé, atra lôn meusaboh." Ka daleh, nampat ikah jih di bak punggong nuraka jih. Meutamah beungéh Fir'aun. "Oh, bék ka peukreueh ulée droe keu Asiah, peue teuma? Droe ku meuiman keu Nabi Musa. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Lôn ku meuiman ngon Tuhan Musa, ngon Tuhan Harun. Peue masalah teuma? Kuseksa kah, silakan seksa. Seksa kah hinoe donya sagai. Óh lheueh nyan selesai." Maka jicok lé Asiah, jiikat jaroe, jiikat gaki, jihue di likot guda dalam padang pasir di Mesir. Bayangkan tanoh seuuem padang pasir, rueng geuangoh. Troh bak teungoh padang pasir, jipeuleueng jaroe, jipéh labang bak jaroe, jipéh labang bak gaki, jiadée bak mata uroe. Ikheun kiban Asiah, na sakét. Sakét, geupeugah. Meunyoe sakét, nyak kupleueh, kupeuubat, kheun lôn Tuhan. Asiah geukheun, hana, hana model nyan, hana model. Lôn, lôn meuiman keupada Allah, lôn meuiman keupada Tuhan Musa. Keutika itu, beungéh that Fir'aun, jicok aneuk batée raya saboh jitumpom ateueh dada Asiah. Keutika aneuk batée teungoh meulayang-layang keuneuk ateueh dada, iteubiet su lam babah Asiah, "Rabbibni li indaka baitan fil jannah." Ya Allah, neupeugét saboh rumoh keu lôn lam syeuruga. "Rabbibni li indaka baitan fil jannah." Ya Allah, neupeugét keu lôn saboh rumoh lam syeuruga. Geudeungoe lé Allah Taala, geukheun bak malaikat, "Ya Jibril, treun di awak." "Peue ya Allah?" "Leueng sayeuep gata ya, di ateueh mata Asiah." "Keupeue meunan ya Allah?" "Lôn neuk peuleumah istana nyang ka lôn siapkan keu jih." Maka geuleuenglah malaikat, geuleueng sayeuep bak mata Asiah, brah geuleueng sayeuep. Geungieng lé Asiah lagée geutanyoe ngieng video, istana gobnyan geupeuleumah lé Allah Taala bak sayeuep malaikat. Meutuléh bak pintoe istana nyan, Asiah binti Mazahim. Teuseunyum Asiah, geukalon istana ka geusiapkan namanya tersebut. Seunyum geuh, gadôh rasa sakét karena melihat matanya lezat melihat nikmat. Meutamah beurigén lom Fir'aun, nyoe ban ka taseksa mantong hieng jih. Geupike gobnyan hieng, hieng jih. Nyang keu jisumpom aneuk batée, teungoh meulayang aneuk batée, Teungoh Asia, "Rabbibni li indaka baitan fil jannah," roh Malik Maut, sab geutanyoe nyawa. Keuluar nyawa Asia, bom rhot aneuk batée ateueh dada. Jadi, azab terakhir Asia tidak merasakan sakit karena nyawanya sudah lebih cepat dicabut oleh Malik Maut. Jangan lupa like,